Pea tau toʻo pē ʻa e kiʻi fāmili ko ia ʻo Sīsū. Siosifa mo Mele, pea pehē kia Sīsū. Tā sīpinga fungani ia maʻa e ngaahi fāmili Kalisitiane. Hā e fakamatala ko ia ʻia Luke, vahe 2, veesi 41 ki he veesi 52. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe ʻalu ʻene mātuʻa he taʻu kotoa pē ki Selusalema, ki he kātoanga ʻo e Pāsova. Pea ʻi he hoko hono 12 taʻu, naʻa nau fononga hake ʻo hangē ko ʻenau faʻa fai ʻi he kātoanga. Pea kuo fakaʻosi hono ngaahi ʻaho ʻo nau kamata foki atu. Naʻe nofo pē ʻa e tamasiʻi ko Sīsū ʻi Selusalema, pea ʻikai ʻilo ki ai ʻe heʻene mātuʻa. Pea ʻi heʻena mahalo ʻoku ne ʻi he kau fononga, naʻa nau hanga ʻo pē, kae ʻoua ke ʻosi mai ʻa e vaʻi hala ʻo e ʻaho ko ia. Pea na toki kumi ia ki honau kāinga mo honau kau feʻiloaki. Pea ʻi he ʻikai te na ʻilo ia, naʻa na foki ki Selusalema, ko e kumi kiate ia. Pea naʻe pehē ʻi he hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, naʻa na ʻilo ia ki he temipale, ʻoku ne lotolotoi ʻi he kau akonaki, ʻo ne fakafanongo kiate kinautolu mo fakafehuʻi kiate kinautolu. Pea ko kinautolu kotoa pē naʻe fanongo kiate ia, naʻa nau fakatumutumu ʻi he anga ʻo ʻene fakakaukau mo ʻene ngaahi tali. Pea ʻi heʻena mamata ki ai, naʻe toʻoa hona loto. Pea lea ki ai ʻe heʻene faʻē, Tama, ko e hā kuo ke fai pehē ai kiate kimaua? He ko eni, ko hoʻo tamai mo au, kuo ma kumi koe mo e loto lavea. Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, Ko e hā naʻa mo kumi ai au? ʻIkai naʻa mo ʻilo ʻIkai naʻa mo ʻilo kuo pau ke u ʻi he ngāue ʻa ʻeku Tamai? Pea naʻe ʻikai te na lavea hono ʻuhinga ʻo ʻene lea ko ia kiate kinaua. Pea ʻalu hifo ia mo kinaua ʻo hoko ki Nāsaleti, pea naʻa ne ʻi ai ʻo anganofo kiate kinaua. Pea kumuni ʻe heʻene faʻē ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi hono loto. Pea naʻe lalaka atu ʻa Sīsū ʻi he poto mo e lahi ʻo hono sino mo e hono ʻofeina ia ʻe he ʻOtua mo e tangata. Ko e sīpinga moʻoni, moʻoni, ʻa ia naʻe tā pē ia ʻe Sīsū ʻo tuku ke muimui ki ai ʻa e ngaahi fāmili Kalisitiane kotoa pē. Tau fakatokangaʻi ʻa e sīpinga naʻe tā heni. Kamata pē mei he ʻaho ko ia naʻe ʻave ai ʻa Sīsū ke hā ki he ʻEiki, mo hono ʻave maʻu pē ʻe Mele mo Siosifa, nau ʻalu fakataha pē mo fua pē ʻo ʻave ke nau kau ki he feohi ʻa e ʻEiki. Ka mou fakatokangaʻi, foʻi taʻu ʻe 12 naʻe ʻave ai ʻe Mele mo Siosifa ʻa Sīsū. Maheni ʻaupito, ʻaupito ʻa Sīsū mo e folofola ʻa e ʻOtua. Manako ʻaupito ʻa Sīsū ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea fakamoʻoni ʻa Sīsū, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua kiate ia. Kuo pau ke ne ʻi he ngāue ʻa e poto. Ko e sīpinga ʻoku ngata. Ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻetau ʻi ai ʻetau tokanga mamahi ʻi heʻetau fānau. Pea pehē pē ki he toʻu. Ka tau mo e hā ʻetau fiefia, mo ʻetau hakahaka, vikiviki hotau laumālie ʻi he fakafōtunga ʻa ia ʻoku fai ʻe he fānau. Nau hiva ʻaki e ngaahi hiva fakalāngilangi ʻo e ʻEiki, pea nau masi, pea nau fakatātā. Ko e taimi tatau pē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻenau fiefia ʻo fakatō ʻa e moʻoni ki honau loto. ʻOku ʻikai ke ko ʻenau hiva ʻaki pē. Ka tau tui ʻi heʻetau ʻi he ʻEiki, mo tau fakakaukau ki he ʻEiki, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatō ki he meʻa ʻoku nau hiva ʻaki, pea nau fakatātā ʻaki. ʻO ʻikai ko ʻenau fakatātaaʻi pē, ka maʻu tangi ʻi honau loto. ʻE langa ai ʻenau tui, langa ai ʻenau fiefia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku tokanga makehe ʻa e ʻOtua ki heʻetau fānau. Toʻutupu ke nau fiefia, fiefia moʻoni ki he ʻEiki. Pehē ke tau longaʻi fānau, ke nau kau mo kinautolu he mamafa mo e fiefia ki he ʻEiki. ʻOku tau tui ʻi heʻetau tokanga ko ē ki ai. Mo e fatongia, he hono ʻave ko ia ʻe Sīsū, ʻe Mele mo Siosefa ʻa Sīsū ki he kākē, ki he feohi. Taʻu mo ne lahi pē ʻa e fānau te nau takau. Ka naʻe tokanga ʻaupito pē ʻa Mele ke tangutu ʻa Sīsū ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ngaahi meʻa kotoa tala mo lea ʻaki he kau talafekau ʻo e folofola ʻi he kātoanga takitaha. ʻE ʻikai ke tuku ange noa pē ke vaʻinga ia ʻi tuʻa, ka tau nofo tautolu ʻi fale, he feohi. Naʻe mahuʻingaʻia ʻa Mele he faingamālie ʻoku ʻave ai ʻa Sīsū ki he feohi. Kātoanga, ngaahi kātoanga kotoa pē naʻe fai ʻe haʻa Siu, naʻe ʻave ai ʻa Sīsū. Pea ko e ngaahi fakamatala kotoa naʻe fai ʻe he folofola, felāveʻi mo e ngaahi, mo e finangalo ʻo e ʻOtua ki he kātoanga takitaha, naʻe palotoloto ia he moʻui ʻa Sīsū. Pea ʻasi pē ia ʻi he ʻosi e kātoanga he taʻu 12 ʻa Sīsū, pea foki ʻa e kakai ki Nāsaleti. Pea pehē kia Mele mo Siosefa, kae nofo ʻa Sīsū ʻi Selusalema. Ko e nofo ʻa Sīsū ʻi Selusalema, manako ia he fanongo ki he folofola. Manako ia ki he talanoa felāveʻi pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua ki māmani. Fie fanongo ʻa Sīsū ki he folofola, he ko hono takainga tohi, tapu mo ʻene ʻAfio. Neongo ʻoku kei taʻu 12, ka ʻilo fakapapau ʻe Sīsū, ko e fakamatala ko eni, ko e fakamatala totonu ia, ko e ngāue ʻa ia te ne fai. Pea ofoofo ʻa Mele mo Siosefa. ʻIkai te na ʻamanaki naua kuo faʻo kotoa ʻa e ngaahi meʻa fakamatala ʻe he kau sikalaipe, pea mo e kau faiako ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku ʻosi palotoloto ia ʻi he loto ʻo e Laumālie ʻo Sīsū. Ko e sīpinga totonu ia ʻo e moʻui ʻa e fāmili Kalisitiane. Ko ia, ʻoku ʻikai ko ha tā sīpinga pē ʻa Sīsū. Ka ko e fekau ia ʻoku tuku mai kiate kitautolu. Tau fai pehē. Hangē ko e fakamatala ko ia ʻoku tau fanongo ki ai ʻia Teutalōnome vahe 6, kamata pē mei he veesi 4. ʻA e pehē ko ia ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, fanongo mai ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ou tui ko e fakalea ia ʻa e ʻOtua, fanongo mai ʻa e kau talafānau ʻo e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Fanongo mai. Ko Sihova, ko hotau ʻOtua, ko e taha Sihova. Ko e taha ʻOtua pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻOtua, ko Sihova, ko hotau ʻOtua, ko e taha ʻOtua pē. Pea talamai, pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, kotoa ʻo ho laumālie, pea mo e kotoa ʻo ho ivi. Ko e ngaahi foʻi folofola ko eni, ke fuesia ia ʻe ho loto. Tauhi maʻu ia ʻi ho loto, ʻa e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. Mo e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho ivi kotoa. Ho ivi kotoa, ʻofa ki he ʻOtua. Pea talamai ʻe he Laumālie, pea ʻe fuesia ia ʻe ho loto. Tauhi maʻu ia ʻi ho loto. Tongi ia ki ho loto. Fufū ia ki ho loto. Koeʻuhi ke faiaka ia ʻi hoʻo moʻui. Ke faiaka e ʻofa ki he ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Pea talamai, pea ko e taimi ko ē ʻe fakamoʻoni ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ʻofa moʻoni ki he ʻOtua, pea talamai ʻe lea ʻaki ia ʻi ho fanga. ʻIkai ko koe ia ʻoku lea. Ko koe ia ʻaneafi naʻa ke tātāke, pea fai, ʻi hoʻo fai tauʻatāina pē hoʻo ʻekenaki, fai tauʻatāina pē hoʻo ʻofa. ʻOku ʻikai ke moʻoni hoʻo ʻofa, hangē ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. Pea ko e lea ki hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, talamai, lea leva ki hoʻo fānau. Huhuʻi ia ki hoʻo fānau. Lea ki ai hoʻo nofo ʻi ho fale. Lea ki ai hoʻo ʻalu ʻi he hala. Lea ki ai hoʻo tokoto hifo ke mohe. Tala ki he ʻEiki. Lea ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fānau. Lea fakahā ki hoʻo fānau ʻa e ʻofa ki he ʻOtua ʻi hoʻo nofo ʻi ho fale, ʻi hoʻo ʻalu ʻi he hala, ʻi hoʻo tokoto hifo, ʻi hoʻo tuʻu hake. Ke ke fakahā ia, ʻo fakahā hoʻo ʻofa ki he ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e fāmili. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuluaki ʻapiako ke akoʻi ai ʻa e fānau ko e tamai mo e faʻē. Ko e tamai mo e faʻē ʻoku na ʻofa moʻoni ki he ʻOtua. Na tali moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻena moʻui, pea na ʻofa pīkitai ki he ʻOtua. Pea ʻoku na fakahā ia ki heʻena fānau. ʻIkai ke ngata ʻi he lea, ka ʻi hoʻo ngāue, talamai nonoʻo ia ʻi ho nima, kuo pau ke fakahā ia ʻi hoʻo ngāue, ke fakahā ʻi hoʻo ʻofa ki he ʻOtua ʻi hoʻo ngāue. Te ke ngāue fakamātoato, te ke fai lelei ʻa e kuki, te ke fai lelei ʻa e fō, te ke fai lelei ʻa e haiane, te ke fai lelei ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻi he ngāue ʻoku ke fai ʻi he lotolotonga e fāmili. ʻOku ke hanga ʻo fakahā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo ngāue. ʻIkai ke ngata, ʻikai pehē ʻi hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻe hā ʻa e ʻofa ki he ʻOtua mei hoʻo ngaahi fakakaukau. Maʻu ho ʻatamai, maʻu ho fakafōtunga, maʻu ʻa e meʻa kotoa. ʻIkai ke ngata. ʻIkai ke ngata ʻo fakahā pē ʻi ho loto fāmili. Ka kuo pau ke hā ia kiate kinautolu ʻe fononga ʻe haʻu ki ho ʻapi. Talamai, tohi ia ʻi he kau matapā ʻo e fāmili. Koeʻuhi ko e tokotaha kotoa pē ʻe hū ho fale, ʻoku ne ongoʻi, pea ʻoku ne fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi he loto fale ko ia. Te ne fakamoʻoni. Hangē pē ko ʻetau kamata mai ko ia ʻi heʻetau fononga, ʻi he Kolisi Lavengamā. Naʻa tau ongoʻi mamalu ʻaupito pē ʻa e ʻOtua ʻi he fakamalumalu ʻi he Kolisi Lavengamā. Taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Senituli ʻo akoʻi e kau faiako. Ui e kau faiako pea nau haʻu, pea talaange ki ai, mou lua kotoa pē he kiʻi vai. Ke ʻosi ʻa e meʻa ʻoku mou falala ki ai. Ko e haʻu ke faiako maʻa e ʻEiki, fānau ʻa e ʻEiki, ko Sīsū pē. Ka mou ʻai ʻe Sīsū ke mou maʻu. Pea ko e ʻai ko ē ʻa Sīsū ke mou maʻu, te mou tā sīpinga. Ko e naʻe ʻikai te mou puʻi ki he fānau ke nau fai. Ko moutolu ia te mou taimi ʻa e tuʻu ʻo fai ngāue. Ka hiko veve, hiko veve kau faiako, ʻe muimui leva e kau ako. Tapu moutolu. Ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ke ngāue, ʻikai ke teke fānau ki ai, ka ko moutolu ia te mou tā sīpinga. Ko e fakatātaaʻi ʻo e ngāue ʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi māmani. Ko e tamaioʻeiki, pea mo e kaunanga, ʻa ia naʻe ʻave ʻenau moʻui, koeʻuhi ke fakamoʻui ai mo ha niʻihi kehe. Ko e tōʻonga ia ʻo e fāmili ʻi he fāmili Kalisitiane. Pea ʻikai ke ngata ai. Ko ia ko e ʻapiako ia ʻuluaki. Ko e ʻapiako ako ia ʻi ʻapi, ako tonu ʻi ʻapi. Ako tonu ʻi he tamai, ne ʻosi maʻu ʻa Kalaisi, ʻofa moʻoni kia Kalaisi. Pea ako tonu he faʻē, ʻofa moʻoni kia Kalaisi. Pea pehē akoʻi ʻo e fānau, koeʻuhi ke nau ʻofa moʻoni mo kinautolu kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e fāmili ia ʻi he. ʻIkai ke ngata ai, pea hoko atu leva ki he ʻapiako hono ua. Ko e ʻapiako hono ua, ʻa ia ko ʻetau lolotonga, tau ʻo fai, ʻo tau fatongia ʻi he fānau, ko e siasi. Pea ko e fakamatala ko ia ʻa Sīsū ki he ngāue ʻa e siasi, ʻoku hā ia ʻia Luke. ʻIsa, ʻia Sione vahe 21. Veesi 15 ki he veesi 17. ʻA ia, ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe Sīsū kia Saimone Pita. ʻA ia naʻe pehē, Saimone, foha ʻo Sione, ke ʻofa moʻoni kiate au, ʻo lahi hake ʻia nautolu. Lahi hake he ʻofa ʻa e kau Kalisitiane, lahi hake he ʻofa ʻa e faʻahinga ko ē. Ke ʻofa moʻoni kiate au, ʻo lahi hake he ʻofa ʻa ho kaungā fononga. Pea tali ʻe Pita, ʻIo ʻEiki, ke ʻafio, ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea pehē leva ʻe Sīsū, Fafanga siʻeku fanga lalo. Fafanga siʻeku fanga lalo. Ko e fakamahino ia ʻe Sīsū, ko e ʻofa, ko e meʻa ako ia maʻa e fānau. Ko e ʻofa moʻoni, ʻofa ko ē ʻoku mahulu ange. ʻA ia ko e ʻofa mahulu ange, ko e ʻofa ia ʻa Sīsū. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻofa ʻe mahulu ange he ʻofa ʻa Sīsū. Talamai ʻe Sione vahe 15 veesi 13. Talaʻehai ʻe ʻi ai ha ʻofa ʻe hangē ko e ʻofa ko ē. Koeʻuhi ke ne ʻoatu ʻene moʻui, koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Ko e ʻofa mahulu hake. Ne ʻofa ki he ʻOtua, pea ne ʻofa ki hono kaungā. Pea ko e ʻofa, ko e ʻofa ia ʻa e siasi. ʻA ia mahino pē ko e ʻofa ʻa e siasi, naʻa maʻu ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa fafanga ia ʻo e fanga lami ʻa e ʻOtua ʻi he siasi, fafanga ʻa e ʻofa moʻoni. Tau tui, ʻe kaungā Kalisitiane, pea ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku fakalakalaka leva ʻa e moʻui. Tupu ʻa e tamasiʻi ʻi he ʻofa. Pea ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Tuʻu fakatuʻutuʻu ai ʻo kaukaua hangē ko Ko e lea ko eni naʻe fai ʻe he folofola kia Sīsū. Pea naʻe foki ʻa Sīsū mo kinaua ki Nāsaleti, ʻo ne anganofo kiate kinaua. Pea tuku fakautuutu ʻa e sino ʻo Sīsū, lahi hono tapu, pea pehē foki hono ʻofeina ia ʻe he ʻOtua pea mo e tangata. Pea ko e konga fakaʻosi ko ia ʻoku ou tokanga ki ai, ʻe kaungā Kalisitiane. ʻI ʻEfesō vahe 5, veesi 22 ki he 33. ʻA ia ko e lēsoni ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo vahevahe ʻa e ngaahi tuʻunga mo e ngaahi mafai ki he uaifi pea ki he husepāniti, pea pehē foki kia ʻEfesō vahe 6 ki he 4. ʻI he pehē ʻe he folofola, pea ko kimoutolu ʻa e kau fefine, mou anganofo ki homou ngaahi husepāniti. Anganofo ʻi he ʻEiki ki homou ngaahi husepāniti. ʻA ia ko e anganofo, ko e fai tefito ʻi he tui kia Sīsū. ʻI he maʻu ʻa Sīsū ki hotau. Pea fai ai e anganofo. Pea ko e anganofo moʻoni. Ko e anganofo totonu ia, ʻa ia fai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea koeʻuhi ko e husepāniti, ko e ʻulu ia ʻo e fāmili. Ko e taha eni ha konga maumau lahi ʻi he fāmili. Koeʻuhi tapu moutolu, ko e ʻikai ke fie tae ʻe he ngaahi uaifi ke lalo ʻaoa pe ke moʻulaloa ʻi hono husepāniti. Tautautefito kapau ke ako koe, ke lava ʻo ako, ke maʻu haʻo fakaʻilonga ʻi hoʻo ako, ka ʻoku ʻikai ke ako ho husepāniti, ke hanga ʻo fakasiʻisiʻi ho husepāniti, ke hanga ʻo taʻetokaʻi ho husepāniti. Ka ko e meʻa tatau ai pē ia pe ko e hā ha tuʻunga ʻe ʻi ai ʻa e māʻolunga hoʻo ako, ke ke kei talangofua pē koe ki he meʻa ʻoku tala ʻe he ʻOtua. Ke anganofo pē koe, mo fakaʻapaʻapa, mo fakatōkilalo, mo ʻapasia, mo talangofua ki ho husepāniti. Ko e ʻosi anganofo ʻe he ʻOtua ho husepāniti, ko e ʻulu ia kiate koe. Ko ia ia ʻe tapi ʻiate koe. Ko ia ia ʻe fai tuʻutuʻuni ʻi he fāmili. Ka tokolahi ʻaupito e ngaahi fāmili ia, ʻikai ke hā leʻo ia e husepāniti. Ko e uaifi ia ʻoku fai tuʻutuʻuni. Hangē tofu pē ko e foʻi ʻulungaanga ʻo ʻIvi ʻi heʻena nofo mo ʻĀtama ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni. Lolotonga, ko ʻIvi ia naʻe alea mo ngāue. ʻIkai ke hā leʻo ia ʻo ʻĀtama. ʻE longolongo pē ʻa ʻĀtama. Ko ʻIvi naʻe fai e alea, fai ʻa e pōtalanoa mo e tēvolo. Pea ko ʻIvi naʻe kamata mei ai ʻa e hili ʻa e ongo mātuʻa. Ko ia, ʻoku ou fakatauange, ʻe ngaahi uaifi, fakamolemole, ko ʻeku lea pē eni he folofola. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, neongo pe ko e hā ʻa e tuʻunga ʻe hiki koe ʻe he ʻOtua ʻo paʻaki. Ke ke kei lalo ʻao, mo ke kei fakaongo, ʻo anganofo ai pē ki ho husepāniti. Koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e Pea talamai, pea ko kimoutolu ʻa e ngaahi husepāniti, ke mou ʻofa homou ngaahi uaifi, ʻo hangē ko e ʻofa ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e siasi. Naʻe ne līʻoa ʻene moʻui koeʻuhi ko e siasi. Pea ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e siasi ʻaki ʻa ʻene folofola. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū, ko hono fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e siasi ʻaki ʻa e folofola. Ngaahi lea kotoa pē ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi fakahinohino kotoa pē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē naʻa ne hanga fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki e siasi. Pea ko e meʻa fakamāʻoniʻoni pē ia, ʻa ia ʻe ngāueʻaki ʻe he husepāniti ʻo tokoni ki ho uaifi, ʻo ke fakamoʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kuo fai ʻi hoʻo moʻui. Kuo pau pē, hangē ko e lea ko ia ʻoku fai ʻe he 1 Pita vahe 3 veesi 7, ʻa ia ʻoku pehē ai ʻe he folofola: Pea ko kimoutolu ngaahi husepāniti, mou fai fakakaukau hoʻomou nofo mo e fefine, koeʻuhi ko e hama vaivai, mou ʻoange hanau fakaʻapaʻapa, koeʻuhi ke mahino ʻoku nau kaungāʻea mo koe ʻi he moʻui taʻengata. ʻOange ha fakaʻapaʻapa, ʻoange ha fakatū, ʻoange ha veesi, koeʻuhi ko koe ko e uaifi. ʻE tala mai pē ia, ko e hama vaivai. ʻA ia ko e hama vaivai, ko e hama tōngofua. Neongo ʻene holi ke tuʻu he taki, ka ko e tokotaha maimai. ʻIkai ke maʻu ha mālohi feʻunga, ʻo hangē ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa e husepāniti. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻi he ʻofa ko ia, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he husepāniti, kuo pau ke hanga ʻe he husepāniti ʻo liʻaki ʻene tamai mo ʻene faʻē. Ko e taha ia e konga lahi maumau ʻo e nofo fāmili. He ko e taimi ko ia ʻo e mali, ʻosi ʻatā ʻa e tangata ia mei he mātuʻa. ʻOku kei pule ʻa e mātuʻa, mo kei taki ʻa e mātuʻa, ko e kei hoko pē ko e fānau, ko e foha mo e ʻofefine. Ko e taimi ko ē ʻo e mali, kehe hono tuʻutuʻuni. ʻE tukuange ʻe he husepāniti ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae pīkitai ki hono uaifi. Pea ko e pīkitai ki hono uaifi, pīkitai ia ki he kovinānite foʻou, ʻa ia kuo na taha ai, ko Sīsū Kalaisi. Ko e makatuʻunga ia ʻo ʻena mali, makatuʻunga ia Sīsū Kalaisi. Pea te na taha ʻia Sīsū Kalaisi. He ʻikai te na taha ʻi he fakakaukau ʻa e uaifi, pea ʻikai te na taha ʻi he fakakaukau ʻa e husepāniti, te na taha ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku fai ai ʻena fuakava, ko ʻena kovinānite ʻo ʻena mali. Taha ʻia Kalaisi. Loto taha ʻia Kalaisi. Pea ko e husepāniti ia, pea mo e uaifi, ko e fāmili ʻe tolonga, toka ʻa e melino mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻena fononga. Ko ia ʻe kaungā Kalisitiane, pea ʻikai ke ngata, ka ko e tuʻutuʻuni ko ia ki he fānau, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa ʻEfesō vahe 6, veesi 1 ki he 4. ʻA e fānau, mou talangofua ʻi he ʻEiki ki hoʻomou mātuʻa. Fakaʻapaʻapa, ko hono totonu, ko hono totonu ke ke talangofua ʻia Sīsū ki hoʻo mātuʻa. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē, pea koeʻuhi ʻe lahi hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he kelekele. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku ʻi ai e talaʻofa. ʻE lahi hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he funga ʻo e kelekele. Te ke moʻui fuoloa, he ʻoku maʻu he moʻui fakaʻapaʻapa. Manako e ʻOtua he moʻui talangofua. Pea ʻoku ou tui, ko e sīpinga ia naʻe fakahā ʻe Sīsū. Talamai taʻu 12 ʻa Sīsū, pea ʻi heʻenau foki ko ia ki Kāleli, ki Nāsaleti, naʻe anganofo ʻa Sīsū kia Siosifa mo Mele. ʻO ne fakaongo ki heʻena tuʻutuʻuni, ki heʻena tataki, Koeʻuhi ko e finangalo ʻo e nofo ʻa Sīsū, tapu mo kimoutolu, ʻikai te u maʻu pē naʻe mālōlō fakakū ʻa Siosifa mei he fale. Ka kei hokohoko atu pē ʻa e anganofo ʻa Sīsū kia Mele. Fakaʻapaʻapa ʻa Sīsū ki he ngaahi fekau, ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua fakafou meia Mele. Anganofo ai pē ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he taʻu 30. Toki mavahe pē ʻa Sīsū ke papitaiso ia ʻia Sione. Koeʻuhi ke fakahoko ʻene ngāue naʻe fai ʻi māmani. Toki mavahe taʻu 30. Ko e ʻi ai e tokolahi ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe kuo nau hū ki tuʻa. Tokua ko ʻenau ʻalu ʻo ngāue fakaʻevangeliō. Naʻe tala atu ʻe hai ke mou ngāue fakaʻevangeliō? Naʻe tala atu ke fehuʻi ki he ʻEiki pe ko hono finangalo ia ke ʻalu ʻo ngāue fakaʻevangeliō. Kuo lava hoʻo talangofua, kuo lava hoʻo fakaʻapaʻapa ʻi hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ko Sīsū Kalaisi te lea. Naʻa ne pehē, ko ʻeku meʻakai ē ke tuli ke fai e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai. Naʻe toki kamata pē Sīsū ʻene fai hono fatongia, hono takainga tōʻi, ʻi hono taʻu 30. ʻA ia, ko e fai ia e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakatokanga ʻaupito fānau. Fai ke kakato hoʻo talangofua ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi te ke mavahe ai ʻi hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Taimi ko ē ʻo e mali. Ko e taimi ko ē ʻo e mali, ʻoku ʻataʻatā lelei, ʻoku lava lelei hoʻo fatongia, ko e talangofua ʻi he ʻEiki, ʻi hoʻo tamai, ki hoʻo mātuʻa. Pea ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Talamai ko e ʻuluaki fekau ia, ua no tapa. Pea lea mai leva ʻa e ʻaposetolo he Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻo ne fakahā mai kiate kitautolu, tamai mo e faʻē. ʻOua te mou faʻa fakaʻitaʻi hoʻomou fānau. Kae enginaki kinautolu ʻaki ʻa e mālohi mo e tautea ʻa e ʻEiki. Ko e mālohi mo e tautea ʻa e ʻEiki, ko e meʻa fou ʻataʻatā mai pē ia meia Sīsū. Ko e ngaahi enginaki. ʻA ia, lea ai ʻa Sīsū, koeʻuhi kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fai angahala, ʻoku lea hangatonu pē ʻa Sīsū. Fakahangatonu pē ki he angahala ko ia. Tukuange. Pea ko e tautea ʻa e ʻEiki, ʻa ia, tapu mo kimoutolu, ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni, faingataʻa ʻa e tautautefito ki he kau ngaahi mātuʻa ʻoku nau nofo muli. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke toe lava ke tauʻatāina ʻa e pikinisi ʻa e tamasiʻi. He kapau te te hanga ʻo tautea ʻa e tamasiʻi, pea loto mamahi, telefoni ia ki he kau polisi, kapau te ke hopo ko ua, ke ʻalu ko ngā ko. ʻOku ou fakaʻamu pē fānau, ʻi heʻetau ako moʻui, ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tau fakaongo taha pē kia Sīsū. Fakaongo taha pē kia Sīsū. Tau maʻu hala kotoa pē ʻetau fononga, tau fakaongo kia Sīsū. Tau fakaongo, talavou mo e finemui, ki hoʻomou mali. Fakahā kia Sīsū ʻa e anga hoʻomou, pe ko e hā ʻa e tangata, pe ko e hā ʻa e fefine te ke mali. Tuku ki he ʻEiki ke hanga ʻo teuteu hoʻo mali. Ka ke falala ki he ʻEiki. ʻA ia, koeʻuhi ko e funga ʻo e tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, pea ke falala ki he ʻEiki, ʻo meʻa kotoa pē, pea ke fakahā ki he ʻEiki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteu hao uaifi, pe ko hao husepāniti, ʻa ia ʻoku totonu ia maʻimoʻi. Ka ʻetau feinga ko ē ke tau fai hotau loto, ʻetau ngaahi fakakaukau, fakahoko e ngaahi palopalema, fakahoko e ngaahi māvae, fakahoko e ngaahi tapu moutolu, pea fakahoko ai e ngaahi meʻa ko e taonakita, fakahoko e meʻa ko e taʻefiemālie. Koeʻuhi, ko ʻetau fai pē hotau loto ʻatautolu. ʻIkai ke tau fie fakaongo ki he ʻEiki. ʻIkai ke tau fie fakahā ki he ʻEiki. Ko e tala ki he ʻEiki ʻetau ngaahi meʻa mo ʻetau fononga. ʻOku ongoʻi ʻe he ʻEiki ʻa e lea ange ʻa ʻene fānau, pe ko hono foha, pe ko hono ʻofefine, mo e lea ange mo pehē mo kufekina ʻe he ngaahi māsiʻi. Tau kau fakataha, koeʻuhi he tau ʻia Kalaisi ko e foʻi fāmili kitautolu ʻi he ʻEiki. Pea totonu ke tau feongoongoi mo tau fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga, koeʻuhi ke malu kakato hotau fāmili. Kae malu kakato ʻe he ʻOtua hotau fāmili. Ko ia, ʻe kāinga Kalisitiane, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tokoni atu e ʻEiki ki he talatalaifale ʻoku tau fai, tefito pē mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻeku lave ko eni ki he, ko e taha ia ko e palopalema lahi ʻoku faʻa hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kiate au ʻi he tatau ai pē ko e ngaahi ʻoa ʻa e kau faifekau. ʻOku lahi ʻaupito e kau faifekau mo honau ngaahi hoa, hoko e faingataʻa, hoko e mahaki kanisā, hoko e mahaki ʻate pupulu, engeenge, hoko mai mahaki. Mou tokangaʻi e lea ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ʻia Loma vahe 13 veesi ʻuluaki ki he 3, ʻa e pehē ko ia ʻe he ʻEiki, ke anganofo ʻa e tangata kotoa pē ki he ngaahi tuʻunga pule. Ngaahi tuʻunga pule. Tatau pe ko e pule ʻo e fonua, pe ko e pule ʻo e puleʻanga, pe ko e pule ʻo e fāmili, pe ko e pule ʻo e siasi. Ko e hā pē ha faʻahinga tuʻunga kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ke pule he ngaahi sōsaieti kotoa pē, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea talamai ke anganofo ʻa e taha kotoa pē ki he tuʻunga pule. He ʻoku ʻikai ha pule ka ʻoku mei he ʻOtua. Ko e pule kotoa pē, ko e fakanofo mai ia ʻe he ʻOtua. Pea tatau ai pē pe ʻoku anga kovi e pule, pe ʻoku anga lelei, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻau ke ke fakamaau, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻau ke ke hanga ʻo lauʻikoviʻi. Ko e meʻa pē ʻaʻau ko e anganofo ki he tuʻunga pule kotoa, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi. Pea talamai ʻe he veesi hoko, ko ia ʻe angatuʻu ki he tuʻunga pule, te ne maʻu hono tautea mei he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ko hoʻo angatuʻu ki he tangata ʻa ē ʻoku fakanofo ke pule, ʻoku ʻikai ko hoʻo angatuʻu ia. Ka koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ko hoʻo angatuʻu ko e faitotonu ia ki he ʻOtua. Fai ia ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Pea kuo pau ke maʻu ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku angatuʻu hono tautea. Pea naʻa ku fakamoʻoni ʻaupito, ʻaupito. Tautautefito ki he feinga ʻa e kakai fefine ke liua ʻa e tuʻunga pule ʻa e tangata. Hanga ai, pea ko e meʻa ko ē ʻenau taʻefiaʻanga mo ʻenau loto lahi ʻo tuiaki pē ke hoko pē honau loto. ʻE tautea kinautolu. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fakatotoko, ko e ʻOtua fai meesi, ko e ʻOtua fakamolemole, ka ko e ʻOtua faitotonu. Ko e ʻOtua faitotonu. Ko e ʻuhinga, ko e meʻa ko ē ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ia te ne fai. Meʻa ia kuo pau ke fai. Ka pehē ʻe he ʻOtua ko kinautolu ʻe angatuʻu ki he tuʻunga pule, ʻe maʻu honau tauteu. ʻIkai ko ha meʻa siʻisiʻi. Koeʻuhi, ko e angatuʻu ko e talangataʻa ki he tuʻutuʻuni ʻa e. Fakamolemole, koeʻuhi ko e fakahā ʻoku fuʻu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e kakai, ʻikai te nau fie tukulolo ʻi honau tuʻutuʻuni kuo fai. Ka pehē pē ki he kakai tangata. Kakai tangata, ʻikai ke nau ʻofa moʻoni honau ngaahi houʻeiki. ʻO hangē ko e ʻofa ʻa Sīsū, ke ne liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko ia. Kinautolu nau ʻofa moʻoni honau ngaahi houʻeiki, ʻoku nau kātaki, nau ʻūkuma ʻa e ngaahi tōnounou mo e ngaahi fehālaaki, pea ʻikai ke ngata ʻenau kātaki mo ʻūkuma, ka nau hūfekina honau ngaahi houʻeiki, koeʻuhi he ʻofa ʻa e ʻOtua ke tokoni mai e ʻEiki ke liliu honau, ke nau fakatomala, fakavaivai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, kae lava ke nau moʻui lelei, ʻe hoko lelei atu ʻa e nofo fāmili, hoko lelei atu ʻa e feohi. Ko e foʻi ʻaho ʻe ua naʻe maʻu ai ʻe hoku mali ʻa e feohi. Toe mai ia, tae, pea fakautuutu ʻene tae. Ka ko e ʻā hake ia ʻene uku tala. Lotu ki he ʻEiki ʻo fakahā ke toʻo ho tae ka ke kau he feohi, ka ke ʻalu atu he feohi. Naʻa tau hā, koeʻuhi ko ʻetau feohi. Ka fakahā ki he ʻEiki ʻa e meʻa ʻe faingataʻaʻia pea taʻofi ai koe ʻe he faingataʻa ʻe ʻoua ke maʻu ʻetau koloa. Pea ʻoku ou fiefia, ʻeku lea ko ia, mau mālōlō atu ko eni ʻosi ʻeku ako Tohi Tapu ʻo mātuʻa. Pea lea ʻa hoku mali, ʻe fakahā ki he kaumeʻa naʻa mau fononga, mau talanoa ʻanenai. Naʻe lea mai ʻa e tangataʻeiki kiate au, lotu ʻo tala ki he ʻEiki ʻo faingataʻa. Koeʻuhi ke ne toʻo. Ko e moʻoni, moʻoni. ʻOku tatali ʻa e ʻOtua ke te fakahā ange hoto faingataʻaʻia. Kapau ko e tokotaha kita te angalahi, ʻoku ʻikai te te fie, ʻoku ʻikai te te fie tukulolo, ʻoku ʻikai te te fie talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakahā ki ai, he ʻoku tokaimaʻananga ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa ʻoku fakahā. Fakahā ki ai, ke kole fakamolemole ki he ʻOtua, ka ne ngaohi koe ke ke hoko ko e tokotaha totonu ke fakahōifua ki he ʻOtua. Pehē pē tautolu husepāniti, ko e fiemaʻu pē ʻa e ʻofa moʻoni. ʻOfa mahulu ange ʻi he ʻofa ko ia ʻa e tangata. ʻOfa faʻahinga tangata, ʻofa sio meʻa pē, ʻofa filifilimānako, ʻofa fakasiokita pē. ʻOku ʻikai ke, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa haohaoa. Fiemaʻu ʻa e ʻofa haohaoa ke fakahā ia ʻi heʻetau nofo fāmili, fakahā ʻe heʻene uaifi, ʻe heʻene husepāniti, ʻene talangofua. Pea ko e fakahā ʻo e ʻofa, ko e talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pehē pē ki he husepāniti, ko e fakahā ʻete ʻofa ki hoto uaifi, ko e talangofua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ke te fai koeʻuhi ko hoto uaifi. Pea pehē pē ki he fānau. Fānau, talangofua. Ananiofi. Talangofua ʻi he ʻEiki ki hoʻo tamai mo e faʻē. ʻIkai ke ngata he fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē, kae lōloa hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he kelekele. Ko ia ʻoku ou tui, ko e uho ia ʻo e fāmili Kalisitiane, ko e tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. ʻA e tamai, faʻē, pea mo e fānau, tau taha kotoa ʻia Sīsū Kalaisi. Pea tau loto ke talangofua ki he meʻa kotoa pē ʻoku fakahā mai ʻe he ʻEiki. Meʻa kotoa pē ʻoku fakahā mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ko e moʻoni, pea ko e meʻa ia ʻe hoko. Neongo te tau hanga ʻo fakangalongaloʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ha toe faʻahinga tafaʻaki, ka ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tuʻu ia ʻo taʻe. ʻE hoko ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku lea mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e kole, fāmili, tau fāmili ʻia Sīsū Kalaisi. Pea tau fai māʻoniʻoni, tau fai loto tō, ʻo tau talangofua ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau kotoa pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki. Fakamoʻoni ʻa e lea naʻe fai ʻe Pepeniake kia Saula. ʻOku lelei hake ʻa e talangofua ʻi he fai ʻo e feilaulau. Laka mamaʻo pē. ʻIkai pē toe ʻi ai ha meʻa ʻe lelei hake. Talangofua, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema. Talangofua, ʻoku ʻofeina ia ʻe he ʻOtua, pea ko e lāngilangi ia ʻo e ʻOtua Mafimafi. Hōifua kakato ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū, koeʻuhi ko ʻene talangofua. Pea tau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻEiki. Ko ia, tauange ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki hotau ngaahi fāmili. ʻE hā pē ʻa e meʻa lea mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, tau fai pau. Tau tukulolo, fakaongo, talangofua kakato. Pea ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻetau fononga. Ke ʻofa ke fai tāpuekina kimoutolu, ʻa e ngaahi fāmili kuo mou lava, mou ʻomi homou fānau, fakafiefia. Pea ʻoku ou tui, ʻe tokoni lahi ʻaupito ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau ʻia Kalaisi, ke fakamonūʻia, kamata mei he ngāue, ke ne hanga ʻo fakahaohaoa ʻetau fānau mo ʻenau ʻofa ki he ʻEiki. Pehē pē ki he ngaahi kupu tāutaha ʻo e fāmili. Tokoni ʻa e ʻEiki, ke ne hanga ʻo fakakakato, fakahaohaoa ʻetau tui, ʻetau ʻofa, ʻetau falala kakato, ʻetau ʻofa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 404 ko e hiva.